Helga voru í flestum tilfellum viðurkenndar í úrskurði óbyggðanefndar í dag. Helmingur jarðarinnar Atlastaða í Svarfaðardal var úrskurðaður þjóðlenda. Úrskurður óbyggðanefndar náðu til 14 svæða á Tröllaskaga norðanverðum. Í fjórum tilfellum kröfu ríkisins hafnað og svæði úrskurðu eignarlönd. Þetta eru meðal annars Horfaldsdals afréttur út með Eyjafirði, jörðin Koti í Svarfaðardal og Kolbeinsstaða afréttur í Skagafirði. 10 landsvæði eru talin vera þjóðlendur og þar farið að kröfu ríkisins. Það eru til dæmi stór landsvæði í utanverðum Skagafirði og Silfrastaða afréttur vestan þjóðvegarins Öxnadalsheiði. Þá er Möðruvalla afréttur ofan Öxnadals talin þjóðlenda. Þessi mál er nú búin að vera lengi í gangi og þetta kannski má búast við því að afrétta lönd séu nú þjóðlenda flest. En jarðir séu eignarland, það er kannski meginlínan en það eru líka vonbrigði þarna eins og til dæmis með svo kallar hnjótafjallur jörðin í Atlastöðum sem er þarna þjóðlenda að svona vonbrigði að það skuli ekki vera viðurkennt eignarland. Eigendur Atlastaða keyptu jörðin árið 2004 og töldu sig hafa skjalfestar heimildi fyrir því að jörðin hefði verið í enga eigu öldum saman. Óbyggðanefnd úrskurðaði hins vegar að helmingur jarðarinnar væri þjóðlenda. Þetta telji eigendurnir óskiljanlegt. Landeigendur geta látið reyna á úrskurð óbyggðanefndar fyrir dómstólum innan 6 mánaða. Þegar ljóst að það eru gert í einhverjum tilfella og hafa forsvarsmenn 2 sveitarfélaga meðal annars sagt að ekki verði unnað við þennan úrskurð nefndarinnar.